Mga bata, ating pag-aralan ang mga salitang nagsisimula sa titik B. Malaking titik B at maliit na titik B. Tunog B, B. Basahin natin. Bata, bata. Baka, baka. Basa, basa. Bara, bara. Baso, baso. Bato, bato. Baro, baro. Balo, balo. Ngayon, kayo naman ang magbabasa. Handa na ba kayo? Mahusay. Balon, balon. Bahay, bahay. Baboy, baboy. Bangin, bangin. Belo, belo. Bibe, bibe. Bibo, bibo. Bili, bili. Kayo naman mga bata. Mahusay. Bisig, bisig. Biko, biko. Binata, binata. Bintana, bintana. Bilao, bilao. Binhi, binhi. Bisita, bisita. Bisikleta, bisikleta. Kayo naman mga bata. Mahusay. Bituin, bituin. Binti, binti. Bilang, bilang. Bisugo, bisugo. Bota, bota. Bote, bote. Bola, bola. Boto,
boto. Kayo naman mga bata. Mahusay. Bula. Bula. Buto. Buto. Buko. Buko. Bukid. Bukid. Bukas. Bukas. Bulag. Bulag. Bunga. Bunga. Butiki. Butiki. Kayo naman, mga bata. Magaling. Bungo. Bungo. Butas. Butas. Bulong. Bulong. Bundok. Bundok. Bunso. Bunso. Buwan. Buwan. Buwaya. Buwaya. Buslo. Buslo. Kayo naman mga bata. Mahusay. Ating pantigin. Ba, ta. Ba, ta. Bata. Ba, ka. Ba, ka. Baka. Ba, sa. Ba, sa. Basa. Ba, to. Ba, to. Bato. Ba, so. Ba, so. Baso. Ba, ro. Ba, ro. Baro. Bi, be. Bi, be. Bibe. Bo, to. Bo, to. Boto. Bo, lo. Bo, lo. Bolo. Bo, te. Bo, te. Bote. Bo, la. Bo, la. Bola. Bu, ko. Bu, ko. Buko. Bu, to. Bu, to. Buto.
bungo, bungo, bungo.